No ces yog ib zaj dab neeg na, zaj dab neeg muaj lub npe hais tias yus yuav tsum hlub yus tus kwv tij. Yawm yij thiab dab laug txawm yog sib hlub npaum twg los yeej tsis npaum li yus tus kwv tij yus niam txiv ib plab yug. Ntawm no muaj ib khub kwv tij thiab tus yawm yij, ces tus kwv txawm tsis hlub tus tij laug, ces tus kwv mus hlub tus yawm yij, ces nrog tus yawm yij ua phooj ywg zoo zoo, muaj qab noj los pub yawm yij noj xwb. Yawm yij muaj yawm yij pub rau dab laug yau noj xwb, tsis pub rau dab laug hlob noj. Ho dab laug yau los muaj dab tsi mus yaum yawm yij xwb, ces nkawd sib sib hlub na yom. Nkawd sib sib hlub ces tus kwv nrab nws twb tsis nco qab hais tias muaj tij laug, nws tsuas nco qab hais tias muaj nws tus yawm yij xwb. Ces mus dab tsi, yuav mus plob yuav mus dab tsi, muaj ib txoj kev lag luam zoo los nws yaum nws yawm yij nrog nws pais. Muaj ib qho dab tsi qab los nws tsuas yog yaum nws yawm yij nrog nws noj xwb. Ces muaj ib hnub nws pais plob puag nram hav zoov, ces nws pais zov muaj ib lub poov ces no kauv muas lwj npua teb twj kum ib puas tsav yam tsiaj mas los haum heev heev ua chaw neev taws lwj pes ntxaws qawj qees xwb. Ces hnub ntawd tus kwv nrab tseem mus zov lub pas dej poov ntawd, ces nws mus zov zov ib tsam yuav luag tsaus ntuj, ces txawm los ib tug txiv twj kum loj loj los haus lub poov ntawd. Ces nws txawm rau ntua rau ntawm tus twj kum ntawd qhov nruab pwg pus tib phom tus twj kum tuag kiag. Ces ob loj ua luaj li yuav ev los tsev los yeej ev tsis tau. Ces muab ntxias nplooj npog rau ntawm no, sim neej no yus yawm yij yog tus hlub yus tshaj, ces yuav mus yaum yawm yij ua ntej, seb yawm yij puas tuaj nrog nws hlais twj kum. Tab sis nws muaj ib lub tswv yim hais tias yus yawm yij hlub yus tag npaum no, yus tij laug twb tsis hlub yus, ces kuv yuav mus dag yawm yij ua ntej, seb yawm yij hais li cas tso yus thiaj paub hais tias ua neej nyob es yus tus yawm yij hlub yus tshaj los yog yus tij laug hlub yus tshaj. Ua cas yus muaj ib qho noj yav tag los nws tau tej tug niag twm npua teb los nws mus hais nws yawm yij nrog nws pais hlais los noj tag, tij laug twb tsis paub. Ces hnub no nws xav tau hais tias hnub no kuv yuav mus dag yawm yij, seb yawm yij hlub kuv tshaj los kuv tij laug yuav hlub kuv tshaj. Ces hnub ntawd nws los txog ntua tsev, ces nws khiav tib tug txog siav qhi mus rau pem yawm yij. Ces nws txawm mus hais rau yawm yij hais tias, Yawm yij, es kuv tau plaub lawm lauj, seb koj puas pab kuv xwb lauj. Zaum no yawm yij dab laug ces yog koj tsis pab kuv ces tuag li lauj. Seb koj puas muaj lub tswv yim dab tsi yuav los pab tau kuv xwb. Yawm yij txawm hais tias, Me dab laug, es muaj dab tsi tiag mas? Yawm yij, seb koj puas pab kuv xwb, yog pab ces kuv mam qhia, yog tsis pab ces kuv tsis qhia li. Ces yawm yij txawm hais rau dab laug hais tias, Dab laug, qhia mas, yam kuv pab tau koj kuv yeej yuav pab. Muaj qab wb twb ob leeg noj, muaj ib qho zoo wb twb ob leeg hnov ob leeg tau, es koj tseem tsis qhia kuv thiab es koj yuav mus qhia leej twg? Yawm yij txawm tias, Yawm yij, yog li ntawd ces kuv qhia koj. Koj tsis pab kuv ces zaum no kuv ces ntshe tuag li lauj. Ces yawm yij txawm tias, dab laug txawm tias, Yawm yij, kuv qhia koj na, kuv pais plob ces kuv pais txog puag nram hav zoov, ces kuv pom tib tug thoj daum los tshawb nyo tod los haus poov dej, ces kuv ntsia ces zoo nkaus li tib tug twj kum, ces kuv tib phom rau ntog nram poog, ces kuv saib zoj cas yog tib tug thaub mab daum laus. Ntshai dhau lauj, lam muab npog nplooj cia nrad, seb koj yuav nrog kuv mus muab faus rau qhov twg es lawv thiaj tsis pom. Ntshai dhau lawm lauj yawm yij lauj. Ces yawm yij txawm hais tias, Dab laug, yog lwm yam ces kuv pab tau koj nawb mog, tab sis yog koj tua neeg npog nroj ntsuab ces kuv pab tsis tau koj na. Seb koj yuav mus hais koj tij laug los koj tsis hais xwb hos. Nyob li ntawm kuv koj yawm yij ces kuv pab tsis tau koj na. Yog lwm yam ces kuv pab tau, yog koj tua neeg npog nroj ntsuab ces kuv pab tsis tau koj na, txhob tu siab rau kuv. Ob, dab laug nrab tu siab nrho lauj, tas tseeb, kuv sim mus hais tij laug seb. Nws txawm khiav tug txog siav qhi los txog nram tij laug hlob, ib sim neej tua tej tug niag twm npua teb, tua tej tug niag nyuj noj tag, twb tsis pub rau tij laug hlob noj ib khaws, tij laug hlob twb tsis tau noj tsis tau saj. Muaj ib txoj kev lag luam zoo yuav mus khwv tau ib pob nyiaj los twb tsis qhia tij laug hlob. Tij laug hlob twb tsis tau nrog nws tau, tsuas yog yawm yij thiaj tau xwb. Nws khiav txog siav qhi txog ntua nram tij laug, khawm nkaus tij laug hauv caug ntag. Tij laug, zaum no kuv tau plaub lawm lauj, koj puas pab kuv? Ces tij laug tias, Me kwv ntxawg, ua neej laus li no koj twb tsis tuaj ntawm kuv, es koj twb tsis tuaj hais kuv ib los li, cas hnub no koj tuaj hais li koj, yog tiag los yog dag na me kwv? Tiag tiag lauj tij laug lauj, kuv txhaum plaub lawm lauj, koj puas yuav pab kuv? Yav tas los kuv twb tsis paub hais tias koj yog tij laug es kuv tsuas yog hlub yawm yij xwb, es hnub no kuv tau plaub lawm es kuv mam li tuaj ntsib koj, es koj puas yuav hlub kuv no tij laug, koj puas yuav pab kuv? Ces tij laug tias, Me kwv ntxawg, kuv yog koj tij, kuv tam koj niam koj txiv, muaj dab tsi hais qhia kuv mas kuv yeej yuav pab kom tau koj xwb, kuv yuav pab kom tau koj li kuv pab kuv tus kheej ntag, kuv hlub koj ib yam kuv hlub kuv txoj sia ntag. Kuv niam kuv txiv tsuas yug tau koj thiab kuv, wb yog kwv tij. Koj tsis txawj xav, koj mus hlub yawm yij los kuv yeej tsis xav li cas rau koj li, kuv lub siab lub ntsws tseem hlub koj li qub, tsis tau muab koj cais rau sab nraud li na me kwv ntxawg na. Muaj dab tsi yeej mam hais los kuv yuav pab kom tau koj. Txawm yog qhov phem qhov zoo, qhov iab qhov qaub los kuv yuav nrog koj tiv nrog koj nres kom dhau ntag na. Niag kwv thiaj li hais tias, Tij laug, kuv mus plob ces kuv pom los zoo nkaus tib tug txiv phaw twj kum nkag nyo tod los haus poov. Kuv teb phom rau ntog nrov poog, kuv saib ces yog tib tug thaub daum laus xwb. Ntshai dhau los tij laug, kuv lam muab vov nroj cia nram hav fab xwb es, seb koj yuav nrog kuv ua li cas lauj? Ces tij laug tias, Tsis ntshai, pais, nqa hlo wb mus khawb qhov faus. Wb muab faus tej qhov xu xu kev ces txiav nroj tsuab rau lwm hnub txog txij lawv pom ces thaub daum lwj tas lawm, lawv tsis paub tias leej twg, txhob ntshai, pais no ces tij laug npaj hlau zoj zeeg ces niag kwv tias, Tij laug, nqa riam xwb os. No tij laug hais tias, Me kwv, koj twb hais li ntawd koj ho kom wb nqa riam xwb na. Tij laug, nqa riam xwb tau. Nqa qhov kiag leeg rab riam ntse ntse hniav dawb paug ntag lauj. Ces tij laug tsis paub, niag kwv mas dag tij laug xwb os, ces tij laug tsis paub, tij laug ntshai ntshai. Txog puag tom hav zoov, txog kiag lub poov es mos lwj thiab kauv ho haus ces tij laug tias, Nyob qhov twg me kwv ntxawg? Nyob tod tij laug. Txog ntua tij laug kwv qhov chaw es kwv tua ntawd, txog ntua ntawm lub poov es mos lwj ho haus ntawd du lug hneev qawj qees. Ces niag kwv txawm txiav ob peb ris nplooj npog niag twj kum rau hauv. Ces niag kwv tias, Tij laug, nyob ntawm no tiag, kuv ntshai dhau lawm os, koj qhib os tij laug. Txhob ntshai, txhob ntshai, kuv twb tuaj lawm, kuv twb pab koj lawm, txhob ntshai. Ces tij laug thiaj li muab cov niag nplooj ntawd tshem tsuag tsuag no pab tib tug txiv phaw twj kum mas loj tsis loj, kaus mas dawb paug, ob tug kaus mas ntev tsis ntev npaum nkaus ib do, kaus dawb paug ho tib tug mas loj tsis loj, diaj tsis ua zog li. Ces tij laug hais tias, Me kwv, twb yog twj kum cas koj yuav dag tij laug ntshai tag npaum li na me kwv? Niag kwv thiaj tias, Tij laug, ua neej laus li no, niag kwv quaj kiag ib pluag rau niag tij laug, Ua neej laus li no, kuv tsis nco qab hais tias koj yog kuv tij laug, es kuv niam mus hlub yawm yij, es niam mus nrog yawm yij ua kwv ua tij, muaj qab ob leeg noj, muaj zoo ob leeg tau. es zaum no kuv tuaj txhia niaj txhia zaus kuv tuaj tua tau tej tug niag twm npua teb es kuv twb tsis qhia koj, es kuv qhia yawm yij wb twb tua muab hlais noj tag. Es zaum no es kuv tuaj tua tau tus txiv twj kum no es kuv xav hais tias ua ib sim kwv sim tij, ua ib sim yawm yij dab laug, es kuv yuav sim lub siab es seb tus twg thiaj yog tus hlub yus tiag tiag kuv tij laug. Kuv tij laug, koj thiaj yog tus hlub kuv zoo phem los kwv tij ntshe yuav sib hlub dua. Ces txij no mus ces thiaj li txiav txim siab hlub tij laug ces quaj tib pluag rau tij laug tag ces tij laug txhob quaj txhob quaj, kav tsij wb kav tsij hlais tsuag tsuag ev mus ua noj xwb no ces nkawd thiaj li muab hlais tsuag tsuag ev ces coj los qha ob tsuas ntxaij tsaus nti coj los noj qab qhuas ntxhias ces tsis nram fab qhia yawm yij li lauj. Ces txij ntawd los ces niag kwv thiaj li los hnav thim, los hnav thwm tus tij laug ces thiaj los nrog tus tij laug sib raug zoo, thiab ua neej sib sib hlub. Ces zaj dab neeg ntawm no ces nws hais los xaus li no, ces muaj tseeb tiag yawm yij thiab dab laug yom, yeej tsis tau tuav leej twg lub suab lub npe, tsis tau hais tsob tsees rau ib tug twg na yom, tab sis zaj dab neeg tej laus ib txwm hais hais ces Nkauj Yeeb lam muab hais li no rau saum huab saum cua rau tej me nyuam mloog laug caij laug nyoog xwb es sawv daws hnov lawm no los txhob muab khaws ua kev xav thiab txhob muab khaws los ua kev chim thiab, tsis tau noj leej twg nkaub tuav leej twg npe yom, tsuas yog hais coj los mloog ua kev lom zem rau tej me nyuam yaus mloog xwb es txawm yog nej sawv daws nej ib tsoom phooj ywg cov uas muaj zaj dab neeg zoo li no nej twb muab hais hais lawm no los Nkauj Yeeb thov txim ntau ntau rau nej thiab na yom, txawm yog hais los nyias hais raws li nyias niam thiab nyias txiv lawv qhia xwb es txawm yog nej twb hais lawm Nkauj Yeeb ho muab hais tom qab no los nej txhob xav dab tsi thiab. Es txawm yog ho hais twb tsis thooj li nej hais es twb tsis raws li zaj dab neeg no los thov zam txim thiab na yom, rau qhov hais tias dab neeg no ces nyias paub nyias, koj zaj thiab kuv zaj ces yeej me ntsis yuav sib khw, tab sis mas koj zaj koj niam lawv hais yeej txawv ib qho, kuv zaj kuv niam lawv qhia kuv los yeej txawv ib qho ces tej zaum qhov yuav tsis tshua sib thooj. Es hais zaj dab neeg no ces thov kom peb sawv daws tsis txhob muab coj los ntaus nqi dab tsi thiab es peb sawv daws noj qab nyob zoo na yom. Zaj dab neeg los xaus li no.